Ça c'est rouge à dodo, l'animateur des Papa Lutumba Papa Binasima Abina Libo Solo Kotisa Yoka Biloko Maître Chacho Moto Mavinga Sheber Kobi Shosho Baleyo Bana fourmi rouge na kata songo. Sans oublier je salue mon vieux et à vous savez les kabalaye. Les kabalaye Ah fena ile tofele mawa Finda mon fait pauvre. Sans oublier mon petit frère Nibani et la fouine de Moïse. Maman Erfena Kataba Sakaida champion animal Besena Abana Kamasonge Mbote Maître Bisco Yoka Biloko Rouge Dodo Ana Koti Makabango Ça c'est Rouge Dodo l'animateur de Charme Papa na Mercure et bébé Agnès Oyoka Tokenango Raïssa mon petit frère propre Besanja Kabire Mbase Alingi nakatela yende ndambo Ande katana yondambu Swakata lulu Makata Katana yondambu Swakata lulu Wena katana yondambu Swakata Kibembe file Nakata kandu Swakata lulu Sans oublier l'établissement Merci Gome Lulu Makata Retrouvaille Jesu Kabole de Bonanine Jasi Jesu Kabole de Bonanine Sacha Sombili Bonaye Olingiro Bimela yende ndambo Abila Sombi Bude Nanga Anakatela yonde ndambo Anekata yondambu Swakata lulu Anekata yondambu Swakata lulu Bebe kiri sase papa Chéri princesse Yoka biloko Mekiri bonananga Epata makita nakata Yubini mili mwadi yome Bibiri mbato Japonais bilele Anekiti bakwata yona mobende mama Ayi ngana mobende Bakwata yona bakuti ya Ayi ngana mobende Foni mune boloke yena mobende mama Wambe bachache boloke yena mobende mama Shosho bareyo Boloke yena mobende mama Rujanole banga yena mobende ya Risa mo
basangboa via busa ve na nga kabalaye na kata parking ve nasepeli